Y tú dentro, un poquito. Eso es. Diagonal. Si saltamos, saltamos. Este con él.